Şuraya bak ya, ne yapmış yine Ece? Anneciğim, ya sen ne yaptın buraya? Şuraya bakar mısınız? Kat kat bir sürü bez dizmiş. Neredesin Ece? Seni bir elime geçirirsem. Nerelerde ne yapıyorsun acaba sen? Şimdi bulacağım seni. Ece, şuraya bakın, bir sürü de eşya koymuş ya. Kız, yakaladım seni. Ne yapıyorsun burada sen? Çadır kırdım ya. Git Kızım, buradan. evin içine çadır kurulur mu hiç? Kurulur. Hayır, kurulmaz Ece. Kırılır. Çabuk bu çadırları topluyorsun. Hayır, eve çadır kurabilirim. Benim evim. Senin evin mi? Evet. Of ya, of ya.